Yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of lor laer dawqcawq puq ma de. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-anr guiqlanq bif baqdanae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef paer yadaef keuv, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zir baoq hawr-eu saeq ghawqsaer huiq luf-ur. Aqmeq. Iqnan aqduimaf sanqbof jawrkar-euq laer aer-eu garkawv oeqkawv yawqkawv yawq-anr ngaeq-aer nae arsaq saq ma de. Sanqbof garkawv nar maqja jircoer-a ja nar, aerkhawf nymq-mr oeqkawv tiqkawv-anr ja-eu mae. Arsaq saq ma laer noeqtaq ma. Aqyuif nyir deuq jir tiqdeuq nav maqghovshaw nya deuq jir ghovshaw-euq dur laer janr ma. Ghovshaw taf-aer ghovshaw dzaeq-ar ni, sanqbof laer aer-eu teu, sanqbof boftaq-eu laer aer-eu teu, arnavni aryaer huiq nga laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae iqnan par ja shawlar ma. Nymq-mr aqduimaf nar, Mao mirkaq taiq mirkaq, Mao mirkhanq taiq mirkhanq yawkaq-anr jawr-eu mirnae, taiq sanqbof hawr-eu Mao sanqbof-anr bae zmq-anr nae iqnan ja shawlar ma. Aqyuif nyir deuq khoernav maqcaer bi ghovshaw dzaeq mawf-eu baqdanae, taiq sanqbof hawr-eu Mao sanqbof-anr ghoe nae ja shaw jeq pyeuf ma. Aqyuif nyir deuq-or, tiqdawq narhaq mawf mir-a. Aqkaq sanqbof, ternanq terghanr, ternanq caev terghanr caev, heudeuq maqdawv ni sanqbof bof-euq nar, aqjox-aer pyeuf-eu nga laer aer-eu garkawv, taiq sanqbof hawr-eu Mao sanqbof-anr daeqja-awr nae iqnan ja shawlar ma de. Narhaq-eu dawq nar, ternanq terghanr, ternanq caev terghanr caev maqdawv ni bof khawf sanqbof mae lor laer aer-eu teu, aqyuif nyir deuq-anr heudawq narhaq mawf nya. Yawqpaq narhaq de, yawqha gharduq guiqlanq pyeuf nar jir, yawqha baqdanae aqcawq khawf bisiq nya mawf nar jir, video heu tiqtiv shaer naeq-awq laer aqyuif nyir deuq-anr bisiq ma. Kae, sanqbof garkawv ja-anr le ma. Taiq sanqbof-anr te ja ma arlawq. Taiq sanqbof nar-aq, kawv kaiq kawv khaiq, kawv khof-a laer jav nga arlawq. Aqmyawf Mao nar kavjir, kakhoer, gar ngaeq. Taiq sanqbof kawv kaiq kawv khaiq kawv khof laer aer-eu, heu nae taef-aer bof-awr nae, heudeuq nae taef-aer sanqbof lavgawf-awr nae dawq pyeuflar mae lor. Kawv kaiq laer aer-eu, kaiq laer aer-eu teu yapanq mae. Kawv aqkaiq kaiq mar eq kaiq, heulof-aer aq-iq yadawv mar eq yadawv-eu mae. Kawv tiq hmq taef-aer kaiq maqpyeuf lar. Ghawqmanrni maqpar ja-aer ghovshaw mae de. Ghovshaw taef laer jan ma. Aqkaq-eu dawqghae teulof mae nyir deuq. Yeqsur, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr Yeqsur, ya eq ternanq yeq, sav uq terghanr sur. Ya eq, sav uq laer taef bof nar, Yeqsur, Yeqsur laer pyeuf-eu mae arlawq. Yeqsur laer maqpar ngeur-a arlawq. Kae, aqkaq sanqbof hawqdzaq ma. Hawqdzaq ma laer bof-eu ternanq terghanr maqbof ni gui nar, hawqdzaq ma laer pyeuf-eu mae arlawq. Hawr-eu aqduimaf Mao sanqbof ghae noeqkeuv le ma. Mao sanqbof, taqmir sar maeq, taqmir sar maeq laer aer-eu teu, ngaqtaf teumaf, ghovshaw panr teumaf, yaercaq teumaf maqdawv ni aqjox-aer gui nmr. Taqmir sar maeq-anr, taqma sav laer taef maeq arlawq. Taqma sav laer aer nae ghovlar mya lor nyir deuq. Taqma sav. Taqmir, mar ngaqtaf maeq, ghovshaw panr maeq, taqmir laer pyeuf-eu mae. Ngaqtaf dawq-awr nae ghovshaw panr dawq-awr nae taef-aer taqmir laer pyeuf-eu mae arlawq. Hawq laer pyeuf-eu mae arlawq. Teumirnae aqduimaf aqkaq hawq laer aer-eu jir, ha awq-awr ternanq dawq-awr nae taef-aer hawq laer pyeuf-eu mae. Ternanq maqdawv nar haw, haw laer mae, haw-eu. Mao-aer teulof-aer mae. Taqmir laer maqpyeuf lar. Ngaqtaf hawr-eu ghovshaw panr maqdawv nar, ghovshaw lar mya lor nyir deuq. Tawrmar-iq aqduimaf aqkaq sanqbof maqkaq, taiq sanqbof maqkaq, Mao sanqbof maqkaq, ternanq terghanr aer-eu teu arnavni aryaer huiq nya laer aer-eu teu ghovlar mya lor. Taiq sanqbof-aer saqlaq aq, saqlaq a, saqlaq iq, saqlaq ir, Saqlaq uiq, saqlaq uir, saqlaq uiq-aq, saqlaq uir-ar, saqlaq aeq, saqlaq aer, saqlaq of, saqlaq or, heudeuq maqjawr-euq gar, heudeuq maqdawr-euq gar sanqbof bof nae dawq maqpyeuf lar. Manr sanqbof ghawq heulof-aer mae. Yirtsaq teumaf, ngaqtaf teumaf, taqcanr ngaeq naqcanr ngaeq, teqleteq teumaf, wisnavlor panr teumaf, lmjirtiv teumaf, awrkavmiv teumaf, navtaf maqtaf heudeuq maqdawr gar dawq maqpyeuf lar. Teumirnae aqduimaf-euq aqkaq sanqbof khawf, sanqbof yurgawf ngae yadawv-eu hawr-eu ternanq terghanr, ternanq caev terghanr caev heudeuq maqdawv nar dawq maqpyeuf lar laer, iqnan yawduq duq laer, yawduq duq laer bi ghovshaw mawf mya laer, yawqha-euq tsawrjeuq-anr gaq-eu nuima nae nuigaq keuv-eu lafkhoer sanqbof-euq garkawv tafler-awr nae, iqnan naqba oeq yawkawv yawq-anr ngaeqshaq shaq-eu jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.